Ibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ndifuna ke sithetheni ke ngoFlyvo Silva ngendlela astrike ngakhona umfana omdala okanye ngendlela adlala ngakhona. Baphulaphula ke asuziyibalekela into ethi sistriker esiya sithengwe yiKaizer Chiefs, umuntu uyathanda akathandi. uFlyvo Silva sistriker and usazawubetha itim ezininzi. Into agunye ngayo kakhulu amfana, ustrong emoyeni, ustrong ekupaseni, ustrong egapeni, ustrong ucontrol, uyakwazi ufunda i-defenders, uyakwazi uspace ngexesha eli-right. Umfana omdala yonke le nto idingeka kwistriker unayo umfana omdala. Ungangamdlalisi njenge-target man xa uthanda, ungamdlalisa nje njenge-striker esidlala bucala, ungamdlalisa kuyo yonke indawo epha ngaphambili ekuthiwa ku-athekwa kuyo phaa. uFlyvo Silva uzawulunga. Ungambeka abe central forward okanye central striker, uzawulunga. Ungambeka abe target man, uzawulunga. Khona ndawo kuthiwa ngeke alunge, angangalungi kuyo phaa uFlyvo Silva. Isizathu uba ndithethe le nto ke baphulaphuli ke, ndicinga into athethwa nguJunior Khanye ebona nje ubuso bukaFlyvo Silva, bukaDa Silva, ingazange ambone edlala, ingazange ambukele, azinike ithuba lokubana ambukele. Wasuke nje wathi ngumbombayi, le nto yenziwe yiKaizer Chiefs, hayi ngumbombayi lo, ayikho le player ayoKaizer Chiefs material. Ndiqinisekile ke ngoku bembona banayo laa nto inenhliziyo ebuhlungu, ngoba bambona ukuthi le player le isazobetha itim ezininzi, and le player isistriker and isaza kuyinceda iKaizer Chiefs. Zezi zinto kuthiwa ke sukumjaja umntu ngamazi. Ngamanye amaxesha ke kuthiwa ke uba kumnikeza ithuba umntu phambi kokubana ke ube uyamjaja. Thina kuFlyvo Silva sazipha ithuba lokubana sike simqwalasele kulaa tim wayidlalela, sike simqwalasele iimetshi zakhe zonke. Ndabuya nento ethi ke le ndodanyana ibingayolakhi laa ndlela ibidlala ngayo, istrongo laa ndoda, ngoba ke ingayenza ncinci ilike lapha eMzantsi Afrika. Ngoba ilike lapha eMzantsi Afrika xa uyijongisisa, ndathi ndenza umzekelo, ndathi yayike yenziwa ncinci nguKnowledge Musone esuka eZimbabwe, engazange wadlala league ephezulu umfana omdala. Yayike yenziwa ncinci nguCollins Mbesuma esuka eZambia, engasuki kwiliga etheni. Iyandixaka laa nto babesithi ooJunior Khanye iligi ibidlala apho bedlala khona uSilva yiligi ephantsi kakhulu, akazulunga apha kwiqela leKaizer Chiefs. Kodwa ke ndaye ndaphinde ndanento ethi vela khona nto bendiyilindele ibingazi bentle kwiiplayers ezithengwe yiKaizer Chiefs ke ebenganconywa phaa nguJunior Khanye. Nam ndandizisokolisa ngelo xesha. Sibuye ke sibheka kwindawo ke kaKhanye Samayo baphulaphule. Ndinayo into ethi mna, nawundilungisa uba ndirongo, uKhanye Samayo kusingathi iKaizer Chiefs zaphinde imphindisele kulaa tim yayimthatha kuyo phaa eAlgeria emveni kwale season, ngoba kaloku wayelowune le season, elowunwe yilaa tim for le season eyi-1 phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Yathi iKaizer Chiefs ke wawuxhomekeka kwi-performance yakhe uKhanye Samayo into yokubana ke abazuba sambuyisela, bazokonyuka nengalo babe ngosebeyamthatha. Ndiyawuthi ukujonga ikusingathi yena umfana omdala isandla sakhe akasasixhomi konke endaweni ubana anyuke uya esehla. Ndinala mqondo othi ke lapha kum ngenzeka beKaizer Chiefs ke yawuphetha seyiphinde imphindisela phaa eAlgeria uKhanye Samayo, ingathi ke ijezi leKaizer Chiefs ke lithande ukumsinda umfana omdala, okanye ke sikhawuleze samjaja, okanye ke usafuneka enikezwe ithuba elonelelo ukubana ke azibonakalise. Andazi baphulaphula, kodwa thina xa simqwalasela ekusingathi umcimbi wakhe lo, hayi awudibani phaa neKaizer Chiefs. Ndifuna ke ndive kuni ke baphulaphula into yokubana ke nina nicinga ntoni na, okanye nithini ngale meko. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.